Hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sa ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDS General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Honda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Merry and El Hilario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry and El Hilario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 2387449 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Nakalive din sa DWIZ News FM Regional Stations. Nakalive din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live din mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ
Z News Website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Para sa balon at ka-bloom sa hamon, prumal na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Paano mo ka-bloom sa hamon? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung palumit man siya. Hello, right for good. Isa lang banan yan. Right for good. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya. Hello, right for good. Isa lang banan yan. Mas tested ang competent polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing base ko. Smart Pritong ulam na masebo. Smart kaldero. Ang galing for everyday. Ano kayan? Pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing base. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Base, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay masalada. Mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay masalada. Mas protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barbareta Sisilatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asin Latika.
Datugang Diyos marhay na aga po sa Indo boss. Sa 31 na kita kan bulan na Oktubre, aldaw po kita nin Biyernes. Boring aldaw ka na bulan. Sa aga, Nobyembre na. Pistakan mga santo. Sunod, pistakan mga kalag. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Sana daiman kita abuton nin route nin panahon ngunya na mapista ka na mga gadan. Igwa na naman subot nagdadangadang na route nin panahon. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko ka na Ciudad din Iriga, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa Tercer Distrito ka na probinsya ni Albay. Ano man po ang sendong pinagigibong niya na pagkaaldaw. So iba, siribot-sibot sa Campo Santo. Yan nga ni sa Santiago, ang mga sementeryo dyan, iguana nin barikada, tulos. Naka-alerto na ang mga miyembros kan Philippine National Police ang mga barangay tanod na nagmamantinir po ka na pasi orden. Dawa sa na Campo Santo niyan na siribot-sibot ang satuya po mga kababayan bako sa nang so mga mabisita kan sa indang mga mahal sa buhay diyan sa sementeryo kundi pati ang mga inaapod niya tong force multiplier, siribot man. Siyempre, apera po kan Philippine National Police, kan mga barangay tanod, yaon dyan ang grupo man, kan kabalikat Sebicom, yaon ang Bureau of Fire Protection, and Disaster Risk Reduction Management Council, kan lokal na gobyerno po, kan Ciudad din Iriga. Nayo po ang nagbabarantay sa mga sementeryo sa luwas. Ngunya na mga panahon. Talagang man dyan sila magparabantay sa laog. Kaiba na ang binabantayan kayan kung sa laog magparabarantay. So mga kunya na yan nitso ang babantayan kayo. Atau parabantayan pa dayon madurulag pati ang mga gadanang yan. Di ba man kayo tirong nakabantay baga lain na parabantayan na gayo. Pabayaan naman yan sa mga nabayaan na mahal sa buhay. Minsan ang nangyayari pero mas dakul pa ang bantay dyan sa luwas kaysa duman sa mga nagbabantay sa mga musuliyo. Ay inda niya ako pag-arog na kaini, mas tubo na ang bantay kisa duman sa binabantayan na kunyan, Campo Santo. Para sarong aldaw, magiging sibot, sarong banggi. Kundian na pagirumdum ka na mga membros kan Philippine National Police. Day magpara bururat ang mga malaog sa sementeryo. Kunyan igwa na naman mga bagong modos so na mo ang mga Pilipino day makagibo nin mga palusot. Ay indaman sana ang mga teknik na kunyan. Na nakakarulusot magiraray tapos una mo nag-iirinom sana nin kung ano-ano soft drinks ito pala may halo na. Nagawa ni Pataranta. Siyempre, dahil man masisitar. So, brisa naman bagay darami. Ay, tapos. Andonong kan mga Pilipino, bastante isubra. Kung kalukuhan man sana, hindi ninyo itong kaya ngo. Yun na yan sasabi, hanggat may malulusutan ang Pinoy, lolusot at lolusot pa rin yan.
ingat manggiraray ka mo to sa kalulosot kung hindi ka mo makalapgot. Bagat man giraray ka mo, di tapos. Kamu nga sagin-sagin sa na kamo. Popular nga may darana kamo nin agwa di pataranta, ha? Uy, ngunyan bagang panahon po, kanya-kanya nin mga Hakot Awards, ang lambang LGU. Ko bagong uso ini kadakon lang mga nakukuha ni na award kan lambang LGU digdi sa tuyang lugar pero natatawban sa flood control kunyan puro unra bagaan mga nakukuha kaya tawan tanin na dalan ang mga onra nindang nakukuha an LGU ba to sabi ni Mayor Enric Dangkala nakareceive nin plaque of recognition as a regional award in the child-friendly local governance audit sa ginibong Aldaw nin Honra 2025 regional recognition ceremony na pinagibo duman sa syudad ka na Legazpi sa probinsya ka na Albay. Sabi padigdi, our heartfelt thanks to the Municipal Social Welfare and Development Office headed by Mrs. Olivia T. Gonzales, the Municipal Council for the Protection of Children with focal person, Mrs. Maida B. Pili, MLGOO, Ma'am Ivy Ramirez, Sir Joseph Roy Armenta, Ma'am Duna Don Villanueva, former MLGOOs of Batu, and to all the people behind this achievement. Padagos sana maray na serbisyo para sa ikakaasenso kan banwaan na Batu. Congratulations sa Indo. Kuya Paman, ana siyudad ka na Iriga, nakakuamanin mga onra. Iriga City recognized as LGU Champion of Good Local Governance. City Government of Iriga was recognized as one of the LGU champions of good local governance during the Aldaw nin Honra Mangiraray ngunya na taon regional recognition ceremony for the 2024 best performing LGUs and good local governance champions. Duman man giraray yan pinaggibo sa syudad ka na Legazpi. Awards were personally received by Mayor Rexy Oliva together with Ms. Maridel Severosa, City Social Welfare and Development Officer, and Ms. Sheila M. Medina, Local Government Operations Officer 6 on behalf of the City Government of Iriga. Department of Interior and Local Government, Region 5, recognized 97 local government units from across the Bicol region for exemplary performance and promoting transparency, accountability, and people-centered service delivery. Iriga City was cited for outstanding performance under the following categories: high-performing and regional institutional development support, Bicol Express. Tapos ining high-performing local committee on anti-trafficking and violence against women and their children. High-performing local council for the protection of children, LCPC. Child-friendly local governance audit, regional awardee. Mayor Oliva expressed his appreciation to Ms. Maridel Severosa and the City Social Welfare and Development Office for their dedication and leadership, which significantly contributed to the city's recognition in the field of social welfare and child protection. The recognition affirms the city government's commitment to advancing effective governance and delivering programs that promote the welfare and protection of its constituents. Congratulations! Diyan man sa Baaw, si Mayor Jeff Beseño, nakakuaman po nin dakulang onra. Sabi ni Mayor Jeff, today as I stood before the stage receiving the award that recognizes our municipality's tireless efforts in serving our community, I couldn't help but feel a deep sense of gratitude and pride.
This award isn't just a recognition of our achievements, it's a proof to the unwavering dedication of our people working behind these awards, the trust of our people, and the unrelenting passion that drives us to serve. I remember the day we received the news that BAA would be recognized as a high-performing LGU in various DILG programs and projects. I felt a mix of emotions, joy, gratitude, and a sense of responsibility. This award is not just a validation of our past efforts, but a reminder of the work that still lies ahead. As I look back on this journey, I am reminded of the countless hours and the unwavering commitment of the team, from our MSWDO, Ms. Hazel B. Gumabaw, to our LGOO6, Ana Dominique B. Gapayaw. Every single one of you has played a vital role in making this possible. Your dedication to our people, your passion for public service, and your commitment to excellence have made all the difference. Our people, this award is for you. It's a symbol of our promise to continue serving you with integrity, compassion, and dedication. May this recognition inspire us to do more, to serve with more passion, and to strive for excellence in all that we do. I'd like to extend my sincerest gratitude to Regional Director Attorney Arnaldo E. Escobar Jr. and the DILG Region 5 and the Provincial Director Ray B. Caceres, CISO 5 team for this recognition. Your support and guidance have been invaluable to us. As we celebrate this achievement, let us not forget the journey that brought us here. Let us continue to work together hand in hand to build a brighter future for our community. Maraming salamat po. Mantang ini pong nagluwas man sa Pilipinas today, ngunya na panahon na sigon sa Bureau of the Treasury, nabawasan ni 13 bilyones na pesos ang kabilugan na utang kan national government, pagali sa dating 17.460 trillion kan katapusan kan Agosto ngunya na taon. Ini na subot dahilan sa fiscal discipline, strategic borrowing strategy, and proactive liability management kana gobyerno na suportado kana steady market conditions and robust yaon digdan robust domestic investor confidence. Yuga din na nagpakusog kaya nagbaba sa utang, bumaba manin 0.9% ang domestic debt o utang sa laog kan nasyon na nag-abot sa 11.97 trillion pesos. Mientras na naglangkaw manin 5% ang foreign borrowings o utang sa luwas kan nasyon na nag-abot sa 5.48 trilyones de pesos. Bunga naman kan pagluya, pagbaba kan piso kontra dolyar. Kaya naman gayud malangkawan piso laban sa dolyar, maparababa pangani gayud yan. Makmungan sarong dolyar ngunyan. Na value nag-aabot na nin 59 pesos, pambihira. Bako ng suba-subay. Yun na po kayo din yan pinakalangkaw na ribayan sa world market. Diyan man sa probinsya ka na Albay, sa syudad ka na Legazpi, akot award man sa man iba-ibang kategorya ang syudad. Sarong dakulang onra para sa lokal na gobyerno ka na syudad nin Legazpi sa pangyanot ni Mayor Hisham Ismail ang makaresibin nin mga
darakulang onra pagbisto sa marhay na pamamahala, malasakit sa namamanwan asin padagos na pagpapautob kan mga programang makatawo asin inklusibo. Uya po ang mga nako ang award, High Performing Local Council for the Protection of Children. Tapos High Performing Local Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children. Regional Award, Child Friendly City, Model LGU for Exemplary Recovery Initiative towards Sustain Local Economy. Overall High Performing LGU. Ang mga onrang iniyan patunay na nagiiribahan sa pagmamaigot ang mga opisyal sin empleyado ang mga namamanawaan kan syudad ni Legazpi sa pagtataguyod kan sarong syudad na tultul, ligtas, makatawo asin padagos na naguuswag. Mabuhay ang syudad kan Legazpi sarong modelo nin marhay na pamamahala asin honestong serbisyo publiko. Pinaghihiling ko po ang mga pinagtataong award pero puro parehas man baga mga nakakakuaman nin unra. Kung pwede pa sa nanganay ganda, kamus na tawaan nin award, banwaan, syudad. Yun po yan ang malisyan kung yan. Ang masakit kay ni kung puro na sa na-award ang nakukuha kan lambang LGU alagad sa mga proyektong dapat nindang i-implementar natataho ba na kan flood control. Ay man kita nagkukontra kung kadakol na award kan LGU kaya lang puro parehas na sa naman baga may mga award. Kaya paano man masasabi na ang sarong LGU ngayon matibay. Anas man baga mga tinatawa na po nin award. Tapos ini pong dyan sa Banuan kan Batu Camarines Sur, ining Disaster Risk Reduction and Management Office sa tulong consecutive na taon ang LGU Batu Camarines Sur nakaresibi man in Gawad Kalasag Cell for Excellence in Disaster Risk Reduction and Management o ining humanitarian assistance for current year 2025. Recognition is a testament to our unwavering commitment, dedication, and teamwork and building a safer, more resilient and disaster-ready Batu. We proudly share this upcoming award to everyone, our former and present local officials, MDRRMC members, former and present MDRRMO personnel, BRRMCs, partner agencies, volunteers, and every Batueño who continues to support our DRRM programs and initiatives. Batueñong preparado, arayo sa peligro, balay na oro alsa. Arayo na talaga sa peligro. So mga araw, pigo oro alsa na kung sa'yo na dinadara. Kunyaon naman sa peligro, bibirit biton siya na sa mga araw dyan sa Banuan. Kan bato kung sa mga lugar na daing peligro. Ay makonselo man minsan yung mga award na ini. Kaya kung gusto nindong perming harayo sa peligro, gamiton ang mga harong na oro alsa. Dapat ang harong mo niyan. So, nabibit-bit sana kung sa'yo na lugar. Kung yan naman so, peligro, di around naman sa mayo peligro. Dapat nga so harong na may gulong. Pagulong-gulong sana kung sa'in. Ay ba, nagkukusog nga di sa bahay. Wala kayo pa tirigon tan harong ta kung sa'in na naman na harayo na sa baha. Dapat iyo na po yan ang gibuhon, ngunyan kan mga LGU.
nganing kumbaga an evacuation kana mga kababayan niya to perming madaling umiwas sa peligro. Papakonsuelo na lang kita sa mga arog po kayong sitwasyon. Diyan man nga ni sa banwaan ka na San Fernando. Sabi ni Mayor Tinda Navar, bako sa ng saro, kundi 4 na awards man ang nakuha. We are adjudged as one of the LGU champions on good local governance. CFLGA Regional Awardee, High Performing LCET, BAUSI, High Performing LCPC, High Performing LGU, Ridge Bicol Express for SGLG. These awards reflect our collective dedication to good governance and quality public service and prove that when we work hand in hand, we can achieve great things. Thank you to everyone who made this achievement possible. Our LGU officials, especially the MSWDO headed by Marijo Ragay, employees and community. Yun po yan ang kumbaga mga nako ang onraman kan LGU San Fernando Kamsur. Pa po ang mga itinataong ayuda tabang kanako Bicol Party List sabi digdi kapos man sa buhay dahil kaya ipuhan na mawaраnin paglaom si Evelyn Gutierrez 36 anyos ang edad hali duman sa San Isidro Talisay Camarines Norte 50 anyos naglalabanan sa iyang ina si Nanay Emily matapos ma-stroke. Asin po kay tunaging inspirasyon ni Evelyn si pagiging matatag niyang aki. Oro aldaw man siyang pinapasan niya ang responsibilidad kan pag-aataman, pagkamot asin pag-asang mararahay an sa iyang ina. Kaya dakulang tabang ang naihatod kan ako Bicol Party List kan personal nindang ihatod ang sarong wheelchair para kinanay Emily. Yan mas madali na para kinanay na makahiro asin makaluwas ni narong asin mas magian man an oral daw na pag-aataman ni Evelyn. Sarong simpleng tabang alagad dakulang ginhawa para sarong pamilyang pano nin pagkamuot. Padago sa Ako Bicol Party List na pagtataw nin serbisyo sa mga nangaipuhan lalo na sa tuyang mga PWDs asin man senior citizens. Katabang ang pre-wheelchair mission as in Children International Philippines Incorporation. Kaya nakula po ang pasasalamat. Kan mga natatabangan kan sinambit ng party list digdi po sa tuyang nasyon. Tapos dyan man sa Banwaan po kan gawa tulong taon ang pinagasusubok ang buhay si Tatay Willie Alarcon 55 anyos sali sa Bagong Bayan Pequeño Goa Camarines Sur matapos siyang ma-stroke kasi hindi na makalakaw alagad sa ibong kan sakit nagtitinir na makusog pusog asin may pagkamot sa iyang agom na si Nanay Rosie, 55 anyos ang sandigan kan kusog ni tatay sa Oroaldao. Saro sa mga haloy na nindang kamauutan, iyon magkaigwanin wheelchair para kay Tatay Willie. Tanganing dawa papaano iyon magyanan sa iyang sitwasyon asin makahiro nin mas madali. Nagtalikod na aldaw natupad ang sa iyang munting pangarap na inian na personal na pinaghatod kan Ako Bicol Party List and wheelchair
sa senda sa pinagsagibong turnover sa Goa Municipal Hall. Eman may tago ni Nanay Rusi ang kaugmahan mientras nakaput ang bagong wheelchair sarong simpleng kagamitan. Alagad simbolo nin bagong paglaom asin padagos na pagkakaminuutan kan mag-agum. Tunay man sa lambang tabang na naiahatod kan ako Bicol Party List, iyon may kaibahan na malasakit sa pusong handang mag-serbi. O yaman ang baretang hali dyan sa Sorsogon. Kapit sa sarong paratukdo na nasa wellness break, nagpaingalo sa hotel. Bakong tunay na mister ang kaibahan ay pambihira. Pinag-uurlayan ngunyan duman sarong banwaan sa Sorsogon ang sarong milagro. Pambihira. Ay milagro pala. Kung sa'y nadakop subot kan sarong lalaki ang sayang agum, mientras na nasa inaapod kaining wellness break, kay bahan ang kalaguyo sa laugan sarong lodge. Kung sa report mismong sa room 7, kan nasambit ng lodge na aktuan kan lalaki ang sayang agum, na may kaibahan na ibang lalaki. Tulos na nagwarak sa social media na insidente matapos ining makuahanin video. Ilan sa tindi kan emosyon dahil napugulan kan lalaki sa diri. As in, nasuntok subuot ang kalaguyo kan agum matapos sindang maaktuhan. Mientras na padagos man na iniimbestigaran kan mga otoridad ang insidente tanganing maaraman kung may formal na reklamong pigplanchar ang lalaki dapit sa sinambit ng insidente. Sabi baga kayo ng saro, Hellnest Brick. Oh, saan mga power wellness na yan? Kunwari lang, ha? Power wellness ka pa, ito pala, iba man ang gigibuhon mo, ha? Sa kuniho ka? Nakatagama man na imbestigaran kan kamara ang controversial na Dolomite Beach sa Manila sa pagbabalikan sesyon kan Kongreso sa bulan na Nobyembre. Doon kay House Committee on Public Accounts Chairman Representative Terry Redon kay bahan sa Sisir Iponinda ang aligasyon na overpriced ang proyekto na nagkakantidad niya na 389 milyones na pesos. Aramon man kan kamera kung talagang kaipuhan ang proyekto sin kun nasunod ka ini na 2008 mandamos order kan Korte Suprema para sa rehabilitasyon kan Manila Bay. Sa indo pong magarumduman ining Dolomite Beach na ini. And may kagibo pa baga kay ni si dating Presidente Rodrigo Duterte. Para bugtakan mga baybay na maputi. Ang gilid ka na Manila Bay. Sabi ka na mga netizens sa balak ibalik ng kamera ang basura ang saya sa Pinas. Ibalik ang basura o galing Pinoy nga naman. O nilinis na nga at inayos kahit paano ayaw pa. O galing Pinoy nga naman. Divert the issue by Pilo Crocodiles. Pilo Crocodiles man pala ini si Congressman Terry Redon. Sabi
po yan kan mga netizens, ha? The word is reciprocal. We will investigate the good and we will forget the bad. Bangag system has been activated. Pamira. Dolomite case open, flood control case closed only in the Philippines. Plus yung million Super Health Center Ghost Project ni wala pang nakukulong. Yung mga Ghost Super Health Center wala naman nakatayo na millions ang budget at sa marami pang Ghost Project na ramdam mo kasi parang multo nagpaparamdam na diversionary tactic. There is a probable cause, but is it the right time to discuss this? Ay ambot nyo, halata kayong inyong strategy. When a clown moves into a palace, he doesn't become a king. The palace becomes a circus. Legislator or investigator, which is which? Untouchable, what the tamba. Hinangag kag minanggo. So, daw nataramon niya. Covering tamba with dolomite. This is what we call diversionary technique. Redon the travel with the vengeance masibak kasi. Nasibak kasi. Dolomite bit serves as a testament to the Duterte administration's commitment to discipline and cleanliness. Uunahin pa talaga yan. Hay, talagang ginagalit nyo ang mga tao. Maraming pumapasyal dyan sa para ma-enjoy ang sunset. Huwag ninyo napakialaman yan. That's one of our these treasures. Yung DPWH po na bilyon-bilyon ang kurakot, wala pong napakulong. Comedy show naman yun, kamera. Ay, inda, bahala pa man daw kamo. Agpapagal na nindo. Hoy, good morning man ki Attorney Shaya Noble, ki Bukal, asin man ki dating Bukal Manny Noble. Sa port and regular session, ginibo pong port and regular session sponsored kan resolution expressing our heartfelt congratulations and commendation to the local youth development office of the municipality of Nabua, Camarines Sur, under the exemplary leadership of Mayor Persimbulan and management of LYDO Chief Mr. Christian Angelo Oñate. The Nabua LYDO has been recognized as one of the most outstanding local youth development offices in the Philippines for the municipal and component city category and the 2025 Sangguniang Kabataan Awards. We were also honored by the President of First Class Anro Anthony Mimay Turalio, along with representatives from Archbishop Gilbert Garcera, Archbishop Rix Andrew Alarcon, and Bishop Louie Oxiano, who joined us to receive the resolution of recognition. Sa indo po, congratulations. Sabi ni Consal Manolo Oxiano Luzon, kan Nabua, thanks a lot po sa enterong miyembro kan Sangguniang Panlalawigan headed by Vice Governor Sal Fortuno Jr. Baga yan po ang pinag-sponsoran ni Board Member Dunan Oñate kan Ring Conada area. Yan man po sa Banuan ka na Baaw, sigon ki Vice Mayor Kuya Atan, bilang kasimbagan sa mga pudan kan serbisyong mahusay asin na honesto bilang Vice Alkalde, kita po ang nagatindir sa ginibong Barangay Assembly sa Barangay Salvacion Baaw, orgulyo po kan Barangay Council sa pamamayo ni Cap Christopher Sales ang programa kan Barangay, mga akomplishmento asin maggayo na plano
maintindihan taman po na ang barangay yun may sadit sa nang pundo. Kaya sa abot kan sa tuyang makakaya, pinag-swisyon ang mga suporta na magiya sa lambang barangay. Salamat sa gabos na nagatindir sa pagtitipon na ini. Sabay-sabay kitang pauswagon ang satuyang banwaan na mapuon sa satuyang barangay. Yan man po sa San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga, nagpapadagos ang concreting kan San Vicente Sur multi-purpose covered court, parking area and repainting of the barangay hall. Kaya congratulations, sabi nga ni Ken, keep up the good work, good job, punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kan sinampit ng barangay. Pana po kitang 43 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Yan man sa probinsya po kunin Camarines Norte, pinagpirmahan na kan Schools Division Office an 23.373 million insurance for 3,339 staff unlocking extensive medical, dental, and wellness benefits. Pinirmana ni School Division Superintendent Tito Morcilla. After a tedious but thorough process, SDO Camarines Norte has finally procured and signed a contract with Integrated Management Services Incorporation, paying them a total amount of 23.373 million pesos. Approximately 3,339 teaching and non-teaching personnel who opted to avail themselves of group insurance can now access various medical services that include, among others, the following: inpatient or hospitalization benefit. This benefit provides hospitalization coverage for actual and necessary hospital and medical expenses incurred by the member during hospital confinement. Number 2, outpatient or consultation benefit. And number 3, ini pong outpatient benefit, IWC owned partner clinics. Tapos ining number 4, prescriptive medicine reimbursement. Number 5, hospital income benefit. As in number 6, ining annual physical examination. Kapalaman po digdian physical check-up, chest x-ray, picalysis or urinalysis, complete blood count. Number 7, natural death benefit. Tapos ining 8, number 8, accidental death. The amount that may be claimed by the eligible beneficiary of the member in the event of the member's death due to an accident. As in number 10, yun yung accidental disablement. Number 11, unprovoked murder and assault. Tapos number 12, terminal illness benefit. An advance of up to 50% in the basic life insurance coverage but not to exceed 500,000 pesos shall be paid upon receipt by the company of a medical certification from the attending physician that the employee is terminally ill and has less than 180 days to live, subject to verification and approval by the insurance company. Basic dental care benefits, value-added benefits, kadakol ng mga benepisyo, pre-existing condition, sa bagay, 23 million pesos man, kaya labi ang budget. List of value-added benefits, lain bagay ni, alawi ko na mga benepisyo ni. Makalula ang mga benepisyo pag-araw kayo. Kundi, ano daw, ang hapot dyan, ang proseso daw kayo ni,
madali man. Minsan, pag-arog kayo ng mga benepisyo, pinapasakitan pa bagaan mga beneficiary. Sabi kayo ng sir, very nice po, share tito. Ay, inda. Ini po si Dr. Tito Morcilla. Hali po ini, digdi sa DepEd Iriga ka ito kan mga panahon. Naging school division superintendent ba ini. Daro ini sa ikinasuya ka ito ni Dipuntong Attorney Santiago Nonoy Ortega. Kanigwa po nin Palarong Bicol na pinagsagibo duman sa probinsya kan Catanduanes. Kumbaga, dahil nagkauruyon sa uniform. Nagaro so uniforme kan mga para basketball kan yusan. Dahil na i-release tulos. Nasuya ito si Tito Nonoy. Pabugtak pati ito nin kunyan baga dyan sa plaza. Baga pag dinunsyar ka ini ki Dr. Morcilla bilang school division superintendent ka ito digdi sa Iriga. Binulong-bulong man ni Mayor Madel Alpelor kan panahon. Di nga ka para koronyan, korontrahan mga ngod. Kunyan tanga magkawat sport. Kaya makonselo po kan panahon na yun yan superintendent kan DepEd man. Tigdi po sa siyudad kan Iriga si Dr. Tito Morcilla. Hindi kita kayan mga alasta. Aram ta naman an kumbaga an ugali. Hindi sagkod ko niya na rumduman pa baga ko ni Superintendent Morcilla. Hoy, good morning sa Unip High School Batch 87. So, grupo baga kan na Unip High School Batch 87, nagtiripon-tipo na. Pero majority na mga babae. Nahiling kulang naman ng lalaki si Warren Nueva. Tapos itong ibang sa grupo, si Freddy Panga. Sigan lakaw-lakaw. Ako, pero ayun lamang narumduman si iba. So kasabihan kung kamu nasa kamurawayan, girumdumaman so mga kabatsmith. Siyempre may tulak man yan. Gusto man kayan makanamit man medyo maray-ray mo na pagkakansiba. Basang ninyo rin rum-rum ngod ay labi naman. Pero nagyayari na po. So sabi kong nalaugan ng flood control, paksyon na. Nagkakaikuha na po ng paksyon. So Unified School Batch 87 ay pambira. Hindi ninyo itong pagpadanayon ngod. Maloya iton pag-arag kiton. Dapat dawarog iton nangyari nalawag ng flood control ay iribahan pa man giraray kita sa kamurawayan. Sabi baga may kasabihan, move on. Sabi digdi sa nagluwas, ini pong sa kunya ni ML Party List Representative Laila de Lima.
And a time when truth is on their shields and moral courage is rare, Senator Alan Peter Cayetano has chosen the path of cowardice, cloaked in sanctimony. His recent tirades against Congresswoman Laila de Lima are not just politically motivated. They are morally bankrupt. Cayetano's attempt to smear De Lima, a woman who was endured unjust imprisonment for standing up to tyranny, is the height of hypocrisy from a man whose own record reeks of opportunism, self-righteous, theatrics, and selective morality. Let us be clear, Laila de Lima is not the problem. She is the proof that conscience still exists in Philippine politics. The cowardice of Cayetano, who once styled himself as a crusader for justice, now defends the indefensible. He invoked the name of God to justify shielding Rodrigo Duterte from accountability for the drug war's atrocities. Makaarog ka man, Alan Peter kay Joel is Lord. A war that left thousands dead without due process. He declared himself an ambassador of the Lord Jesus Christ. Ay, iho na talaga. Pero kukunyang ka na mo na. Nakikidumamay kay Joel is Lord. While defending a man who publicly admitted to ordering killings. That is not faith. That is blasphemy, weaponized for political gain. He now warns Ombudsman Remulla to avoid De Lima, claiming she will bring trouble. But what trouble does De Lima represent? The troubles of truth? The trouble of accountability? The trouble of a woman who refused to bow to power? Cayetano's own record is riddled with contradictions. He rails against corruption while defending Alice mired in scandal. He speaks of protecting the Senate while enabling impunity. He postures as a moral voice while silencing those who dare to speak truth to power. Courage of De Lima. Laila de Lima, by contrast, has walked through fire and emerged unburned. She was imprisoned for nearly 6 years on trumped-up charges. Charges that collapsed under scrutiny and were ultimately dismissed. She never pleaded. She never bargained. She never betrayed her principles. As former chair of the Commission on Human Rights, Secretary of Justice, and now Deputy Minority Leader in Congress, De Lima has consistently fought for transparency, human rights, and the rule of law. Her voice is not one of the vengeance, it is one of vision. She speaks not for herself, but for the thousands who have no voice. She stands not for power, but for principle. The verdict of history. Cayetano's legacy will be one of betrayal of faith, of justice, of the people he claims to serve. De Lima's legacy is already written in the ink of sacrifice and the fire of truth. She is not perfect, but she is principled. She is not powerful, but she is fearless. To denounce her is to denounce every Filipino who dreams of a government that serves, not exploits. To defend Cayetano is to defend the rat that has poisoned our democracy. Let the people see clearly. Alan Peter Cayetano is a cautionary tale. Laila de Lima is a national treasure. Pati si Senador Alan Peter Cayetano pag nagtatarambatin ata dahil ni nagrarayo sa kasi Joel is Lord, si Senator Joel Villanueva. Una mo mga perpektong santo. Mayo lamang naginibong mga kasalan. So, karong malinigon, pag nagtatararam, may pambira niya akong mga buhay ini kayo ni. So, ang paguna ninda, mayo lamang sindang pag-aram sa nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Baga, malinigon ang sindang mga konsensya.
pinagtataram ninda garo mga safeguard. At ang iyo na nga sa mga, kumbaga, garo guilty, yung palugunan mga nansasabon. Ay inda daw sa endo, mga pagsusulit ka mo. Tultul na nga ka mo, ay ilabanin do. So tama, dyan sa Senado, ba kung pinaglalabanin do sa mga bararingday. Ini po an dipisil pag-arog na kay diyan daralagan kan sa tuyang pag-gobyerno sa Pilipinas. Sabi nga ni kayan history an nangyari sa Senado ngunyan. Na naging Senate President si Chis Escudero sarong Bicolano. Kumbaga dyan po nawaraan nagluyaan pagtubod tiwala kan mga namamanwaan sa Senado imbes na so dating pinagmemerar na taga-depensa kan mga namamanwaan ipaglalaban ang katanusan para sa namamanwaan o ita sinda palugod ang mga nagin ulang kumbaga iyon nagpatunod kan diretso kan lambang Pilipino na mapakarhay ang kamugtakan kan Senado. Taka ito po bako umanarog kayan ang kumpwesto kan Senado. Nangyayari kaya majority na ngunyan dyan sa Senado karo sarsuela karawat-kawat na lang. Kumbaga bako nang gayong sincero po ang mga ipinaglalaban kan lambang sarong senador. So interest na sa naninda personal. Basta nga kami nasa puder, may kwarta, may uro insertion, okay lang. Kaya masakit pag-arog po kayan. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagramdaw. Nakagat ika sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at ay cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Cheese, Barangay Mall, Turbang, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaari bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Basi Anthony Cooperative. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 6 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to. Diyan po sa San Isidro. Digdi po siyudad kan Iriga. Yan sa babat niyan. Kay Attorney Rico Borromeo.
barata man para sa sarong kliyente kan BIR Novaliches duman sa Quezon City na makuanin na tax identification number ID. Imbes subuot na magin magayon na serbisyo pambabastos asin mamaltrato na resibi kana sarong babaeng makuha ka na tin ID sa BIR duman sa Novaliches, Quezon City. Yan masakit pag-arog po kayan ang mga empleyado kan sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na po ining sa Bureau of Internal Revenue. Minsan pati abalang marayan na proseso tapos siyempre masusuya man na may katransaksyon sa sendo pag-arog kaya naluyon. Yan masakit bastos pa asin taramhanin kung ano-ano ining makuha sa nakana tin ID ining tax identification number duman sa BIR sa Novaliches, Quezon City. Awat pamanlugod matawan ininin kastigo aksyon kundi sabi bagarig di po sa barata tinanggal na itong empleyado na nambastos kaining makuanin tin ID. Baga tama man sa nata kung arog kayan ay di ka na maglaog bilang empleyado kan gobyerno. Pati sa ibang mga tultulan gibo idinadamay mo pa. Bubusol man yun yan kan katanduan is Governor Patrick Azanzan localization kan hiring nin mga kapulisan sa probinsya. Iniyan kasunod kan personal na pagbisita ni Police Regional Office Bicol Director Brigadier General Nestor Babagay sa islang probinsya. Sigun sa gobernador, sinabi kay ni na mauot nindang madugangan paan persa kan mga kapulisan sa probinsya. Sigun digdi sa marhay kung matatawan na mahire ang mga katanduanon na madidistino sa nasambit ng probinsya. Paliwanag kan opisyal na kung residente kan katanduan isan mga magsiserbi sa probinsya dahil ini makakaapektar sa police force urog na kung igwang mga nagbabakasyon hulit madali sa nang makabalik sa serbisyo kung kinakaipuhan. Pa sa katanduanis governor na si Patrick Azanza. Ako dahil man ako binsidong gayo kay nita baka gamito na naman ang pulis. Maray nga ni itong bakong sa sadiri mong lugar ta nganing kumbaga pinapangilagan ang mga autoridad. Pingani kay itong sarong classmate ko kan elementary ngunyan major na. Day daw nga ako abuko daw nga digdi sa eriga talang inglew ngaya. Pagal ngaya sa moya bilang pulis. Ay pambihira niya ako. Mas gusto ko pa ngayang madestino sa ibang lugar. Kumbaga mayo nga akong pagpapara hinimbangan. Pagpapara alanganan. Sa bagay tama kaman niya ako. Kung yaon ka sa sadiri mong lugar, yaon po dyan ang problema.
Siyempre, yung mga naghahagad-hagad nin pabor. Nga, pagpasensyahan mo na nga kami, Chip. Kung narog ba kaya ng mga aktwasyon ay pambira maski salto, pasensyahan mo na sana kami, Chip. Kalibrehan na sana muna kami. Hindi man maginibo si Chip ta. Alangan man. Kaya yan po ang dipisil man sa party ka na sarong chief of police kung ang lugar sa diri mo. Sugo naman ni King Charles na halian ng titulo asin palayason sa mansyon ang tugang na si Prince Andrew. Ay maisog man ang kahading Charles na ini. Kasunod inikan mga pinagkakampang na iskandalo asin pagiging ugos sa convicted sex offender na si Jeffrey Epstein. Marumduman na inakusara ni Virginia Joffrey si Prince Andrew na nagkapirang beses subot siyang inabuso ay kaya mampalan. Siyempre, kasuya ka mangkan sa imong tugang ta para abuso ka mampalan. Huli digdia apudo na sana siya bilang Andrew Mountbatten Windsor. Nabisuan na siya na maglipat sa mas pribadong lugar asin maghali duman sa Windsor Castle. Tapos ining paghahampangan o liwat nagkahampangan sinda US President Donald Trump asin Chinese President Xi Jinping sa bilateral talks duman sa South Korea ka nagtalikod na Webes. Ini ang kasunod kan perang bulan na nagtitinding trade tension sa pagultanan kan duwang nasyon. Sa pambirang pagkakataon nag-arabrasahan in sobra sa 11 minutos ang duwang leader kan mga nasyon na may pinakadakulang ekonomiya bago ang sendang pribadong pag-uulay na nagdurar nin 2 oras. Pinumaw ni Trump ang sendang meeting ni Xi bilang sarong dakulang trayumpo. Mientras tanto, pinag-anunsarman ni Trump ang pagpataw nin mas sa hababang taripa sa Chinese imports asin sinabing tatawan kan China and America nin mas magayon pang access sa pigapod na rare earths ang mga mineral na pigagamit sa paggibo. Then electric cars, computer hard drives, TV screens, jet engines, iba pang electronics asin man military weapons. Napighayag man ni Trump na mapirma ang Amerika asin China sa sarong trade deal sa lalong madaling panahon. Iniman ang enot na paghampangan in personal ni Trump asin Xi poon ka na 2019 kung saan horisindang naghilingan duman sa G20 Summit sa Osaka, Japan. Kung hihilingon mo pero pertean arabrasa ang kandua. Agad ano daw dagos-dagos daw ang maray na iriba na ini. Bagay dahil man po yan para baranggaan ining si Trump saka si Xi Jinping. Pinupunan sa naman in karibukan kung saradit na nasyon. Narog kan Pilipinas, kung para pakiaraman ka na China, ay talagang mahanap manin kasurog ang Pinas. Pinag-aapod na nga ning Province of China, Republic of the Philippines.
sabi-sabi sa naman. Siyempre, tawong nag-oobserbar, kaya ginigibo na sa nakitang probinsya, kan China, ang Pilipinas, Naarak na nga ding ibang Chinese sa Pinas. Gusto nakitang gibon paktaylo. Dumanman sa Masbate City, nagbungkaras ang sarong kasulo sa sarong harong kung saan nadamay. Sarong kotse duman sa barangay Maingaran. Sigon kay Masbate City Fire Station Public Information Officer Fire Officer 2 Mike Teden Migo sa nakalihis na naresibin nindang report tulos na nagrespondan sa indang mga personay sa lugar nganing mapalsok ang kalayo. Basado sa nagunong datos kan sindang investigador na nag-abot sa labi sa 8,000 pesos ang estimated damage kan nasulong harong. Sa presente nagpapadago sa investigasyon kan mga otoridad sa nasambit ng insidente. Pagdugang panimigo na nasulong residensya na may halong light materials as in concrete materials. Sigon sa opisyal na inian sampulo na insidente nin sulo ngunya na taon sa nasambit ng syudad. Tapos uya pa ini pong manunungod sa nakikipag-koordinar naman ang Civil Aviation Authority of the Philippines kaap sa counterparts kay ni sa Malaysia at Singapore nganing manmanan ang tulong rehistradong air assets kan nagbutas na si dating Ako Bicol Representative Saldico. Sinabi ni kaap Director General Raul del Rosario kasunod kan anunsyo kan ahensya na presenting na sa Kuta Kinabalu, Malaysia ang duwang Augusta Westland helicopters na konektado kiku na nagpasiring subot duman kan Agosto 20 sin September 11. Nasa Singapore man subot ang Gulfstream aircraft on pa kan Agosto 16. Pero sa tulong air assets ni Ku, tigmaman-manan man kan ahensya na 10 iba pan nagtitiner na nasa ibang nasyon. Magarumduman kan nakaaging bulan, pinagbuyagyag ni DPWH Secretary Benz Dizon na naabangan kan kaap na pagprobar kan mga kampanyang konektado kiku na register an nasa tulong chopper na hinagad na ma-freeze kan DPWH. Mientras tanto, pigbuyagman ka na kaap official na mayong air assets na nakarehistro sa erarom kan pangaran ni dating House Speaker Martin Romualdez. Magarumduman sindaku asin Romualdez ang parehong nakaladkad sa issue kan manumaliyang flood control projects na nakaresibi subuot nin kickback bagay na pirang beses na ipignigar kan dua. Oy, kumusta man po sa mga parantabay nga to dyan sa Banwan, Kanabuy, Camarines Sur. Dating Alkalde Margie Moran Aguinillo. Si Dr. Ramon Nonata Sinman ki Ma'am Belia ki Kagawad Dr. Renz Nonato.
Tapos ini pong nakalap ni Mang Teban. Nabis to subot ang troll farm kan politiko dahil ang mga foreigner ang pangaran kan social media user na nag-uumaw sa naginibo. Subot kay ni sa iyang probinsya. Isay daw yan. Umana suba-subaan na pinagrekomendar na kaso kan Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman laban sa mga sangkot sa anomalya sa flood control projects. Nailanta non-bailable ang nagkapira sa mga kasong ini. Ini ang personal na reaksyon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos man rekomendar kana ICI sa Ombudsman ang pagpaplanchar ng kasong kriminal asin administratibo laban sa mga dati asin incumbent government official, partikular ang mga kasong plunder, direct or indirect bribery asin man corruption of public official. Sigun kay Castro, baka magruluwasan ang mga neck brace, wheelchair, asin baka may mga ipuan pa ng hospital arrest. Harog kan nangyari sa mga dating opisyal kan gobyerno na nagatubang sa mga kasong korupsyon. Pag ining malversation of funds nag-abot sa kantidad na pwedeng no bail, baka magruluwasan na naman ang mga neck brace. Pero may pinagpapatamaan man si Claire Castro. Wheelchair, puwan na naman ang hospital arrest sigon kay Castro. Pa pinaglinaw man ka na Philippine Navy na si Orly Regala Gutesa en retirado na hali sa Philippine Marine Corps. Pun pa kan Hunyo 30, 2020 sin Mayo na si rarom kan administratibong autoridad kan Navy. Dun sa payag kan Navy, anong man na pakikisalamuha o aktibidad ni Gutesa sa presente yon personal niyang kapasidad asin day konektado sa arinman na operasyon kan Philippine Marines. Dagdag pa kan ayon siya day man sakop kana proteksyon an pangataman sa Marine Corps. Si Gutesa an mayong kinaaraman an organisasyon sa iyang mga personal na gibo. Pinawan doon pa kan Philippine Navy na sindaan nagtitiner na professional asin non-partisan na institusyon na padagos na nagsiserbi sa namamanwa na Pilipino asin nangangataman sa pangnasyon na soberanya na may dignidad asin integridad. Kan nagtalikod na Miyerkules, sinabi ni dating Congressman Mike Defensor na si Gutesa iyon nasa kustodiya ka na Marines. Sabi man ni Senate President Pro Tempore Panpeloping Lacson, mismong si Philippine Marines Commandant Major General Vincent Blanco III ang nagkumpirmar na dahil nuarin pa man nagpasairarom sa kustodiya kan Marines si Gutesa. Taliwas sa sinabi ni Defensor. Isa-isa doon nagsasabi nin katotohanan. As per verification made with Marine Commandant Major General Vince Blanco, PMA Class 91, Tropelo Cavaliers Gutesa is not and has never been under their custody. How much more pekery can we take? Ani Lacson sa sarong post sa X. Si Gutesa iyon pinagatubang bilang saksi sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee kan September 25 ni Senador Rodante Marcoleta. Sa nasambit ng hearing, pinagsambit man ni Gutesa na nagatod siya nin mga malita kanin kwarta para sa mga harong kan dating Bicol Party List Representative Lizalde Cosen man dating Speaker Martin Romualdez na pinagnigaran man kan hori ay pangyayari. Ay mo ka maintindihan kung nagsasabi nin katotohanan o butig. An inot nagtataram. Unyan iba na so itinaram.
kay ni dahil man pwedeng tiwalaan na maging testigo. Pinagabulgar naman ni Public Works Secretary Benz Dizon na nakatagamang magplanchar ng civil forfeiture case ang Office of the Solicitor General laban sa mga sangkot sa flood control scandal. Inian mas madali kisa sarong kriminal na kaso, mas marikas kaya an kaipuan mo sana i-prove na itong kinikita mo yan mas sadit kaysa duman sa mga kwarta o assets ng mga kapot mo. Sigon pa kay Dizon sa ambos interview matapos ang interagency meeting kaini. Sa nasambit ng pag-uurulay, nag-atindir ang mga opisyal kan Anti-Money Laundering Council, Department of Public Works and Highways, National Bureau of Investigation as an Office of the Ombudsman. Sigon kay Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes, isa sa pinalkan Technical Working Group and Frameworks, sindang koordinasyon, information sharing, asin man legal procedures, dapit sa pag-recover kan mga bank account asin iba pang pagsasadiri kan mga sangkot sa flood control scam. We know that every piso na hinabunan, pisong nawara sa tuyang nasyon asin mahalaga po ini na mag-iriba-iba kami digdi asin magtarabangan para maibalik ang kwarta na pagsasadiri kan mga namamanwaan sigun pa kiriyes. An hapot yan, maibalik man daw talaga nindo. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to.
Ang galing-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sucat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Desenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josos Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Brodiel Alfilor.
Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Like po kita rigdi sa tuyang programa. Pana po kitang 38 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Mampuan na pagramdom kan Department of Environment and Natural Resources digdi sa tuyang nasyon. Entras na pinagigirumdum niya to sa tuyang mga mahal sa buhay ngunya na undas. At manon man po niya to ana sa tuyang kapalibutan, basura da ipagwalat, respeto sa puntod asin sa kapalibutan. Minsan kaya agkakatarambak na enteroan na basura, yupuan na wala talaga sa mga sementeryo pagkakatapos ka na pista kan mga santo, asin kalag. Pag nangalag-kalag ka, mahiling mo dyan, mga basura ang kadaklan na pinagwawalat. Maging disiplinado po ang lambang saro. Iwasan tang magpara tambak nin basura dyan sa mga musoleo. Mampuan na pagrumdom ka na Land Transportation Office haliki Chief Assistant Secretary Marcos Bila Kanilaw para sa gabos na motorista ng tanganing masiguro na marhaya sin ligtasan sa indong pagbabiyahe ngunya na Ondas 2025. Kadakol kita kan mga dapat na girumdumon. Tapos ining pag sa erarom naman sa investigasyon kan LTO as in Regional Director kan LTO Memaropa dahil sa subot pagkakasangkot niya sa issue kan korupsyon sa indang mga nasasakupan. Ana lakdang na iniyon parte kan mas pinaigot na kampanya laban sa korupsyon asin mga irregularidad sa laog kan ahensya. Para sa RD kan Memaropa pinagkumpirmar man ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Bila Kanilaw na may iba pang mga Regional Director, Assistant Regional Director na presenting pigsisiyasat dapit sa parehong isyo.
Dagos man an masusing pagbusisi kan ayon siya tanganing matukdo an hiwas kan mga aligasyon asin mapanimbag an sisay manasangkot sa anomalya basado sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa giyaman ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez. Sabi Department of Labor and Employment, rest comes at a price as no work, no pay takes effect. Filipino worker must choose between rest and extra income as the Department of Labor and Employment enforces the no work, no pay rule on Friday, October 31, a special non-working day. And a labor advisory, Dole reminded employers on Thursday, October 30 that they must not pay workers who skip duty on Friday unless a company policy practice or collective bargaining agreement grants pay for special days. Dole said employees who report for work on October 31 will receive an additional 30% of their basic wage for the first 8 hours of duty. Employers must also pay another 30% of the hourly rate for work beyond 8 hours. If the employee works on the rest day that coincides with the special holiday, the employer must pay 150% of the basic wage for the first 8 hours and an additional 30% for overtime. President Ferdinand Marcos Jr. declared October 31 a special non-working day under Proclamation number 727 to extend the on-dust break, giving workers the option to rest or earn. Duman sa syudad po kan nagakadakol naman kan mga motorista ang nasampulan sa one-time big-time checkpoint kan PNP LTO Asinman Highway Patrol Group ngunyan pa sa nampag kaaga. Naigpit pati duman si Glenn Mancera. Sabi kan mga parapintura na duman sa mga yaon sa sementeryo. Sagkod ko niyan, matumal pa mandagiraray ang nagpapapintura. Kan mga kunyan, nitso. Kan mga yaon sa sementeryo. Anong day magtong mahalan na ibaman kaya ka mga mahal na kansingil. Kumbaga bako naman affordable. Sinasamantalaman kaya kan ibang mga kababayan po niya to. Amak mo ano iba 250 da sarong lapid da. Mga golden tapos mga puro pintura. Nga ako, tunay. Mag-arog na kaya ng kalakawan dyan sa mga sementeryo.
Abangan pa man lugod ang ibay. Dahil na yan, sa diriyon, minasa na ngayon, kung narog ka yan. Siya yan, lugi ka mo, mayo ka mong iing ka mo, natultol. Kasi yan, mga pipresentar baga kan na iba, ay ako na ngayon mapintura. Pag ginapot mo, kung piraan bayad, uy taga. Kaya makadisganar bagay. At mabakal ka panganinin burak. Pakusa naman na, ang gusto sabihin, yung sanan gagastusan kan mga mahal sa buhay na buruhay pa rin di sa kinaban. Mabakal burak, mabakal kandila. Kung sukwarta, mauubusan na sa papintura ay napangyayari. Mayo pa nga ng pampamisa. Ay hirak man. Kumbaga, sa laog nin sarong taon, 24 oras sa naman. Ang gugugulon mo sa sementeryo. Alagad, ang gagastuson mo. Bastante isobra. Ay ano yan? Dapat po isipon kan sa tuyang mga kababayan na bako sa naman yan ang pinagkakagastusan. Kan mga nawalat ng mahal sa buhay. Hindi igwa pa man pong iba na pinaglalaanan ang kwarta kayan. Paano na palang kung iyon na sinayan pagpara kaabalan, gastusan. Makaday na magkakan. So, nawalat digdi sa kinaba na may mahal sa buhay. Ang pinaka-importante po dyan, yung pangadyan, itong mga mayo na digdi sa kinaban. Tapos magpamisa, suluanin kandila. Kung atang nagtitios na nga ang nangyayari, pero mapadigarbo dyan sa sementeryo ay pambihira. Kaya man po sinasabi na, magayunon sa imong pintura, kan sa imong nitso, kan sa imong lapida. Iyon na sana yan pagparadalanon kan mga kababayan niya to ay inda. Kaya minsan iyo po yan ang problema kan mga Pilipino. Kadakol kan mga oportunista ang iba. Gusto kaya kan iba maging one day millionaire. Ang bayad na nga ang kwarta kan ibang mga kababayan niya to unyan. Kaangan sa naman, nga di man ninyo palabyan mga ngud siton kampusan to, mga para pintura. Nangyayari lugod, bihira na so nagpapapintura ay sabi man yan presyo nindo kung mga taga man nga nindo. Sabi ko din naman niya ako pagpara pakiaraman ang pintura kaya na medyo malinaw pa man baga. Tama na niya ako yan, linigan ang kapaliputan kan lapida. Na DSWD Bicol nagatod man in tabang sa nasuluan na pamilya duman sa Maingaran, Masbate City. Nagabot nin tabang ang DSWD Bicol sa pamilyang naapektaran kana kasulo duman sa Maingaran, Masbate City na posibleng darakan pagka-overheat kan outlet as in extension wires. Nagatauan na Indian and family food and non-food items. Asin magtatagama manin na tabang pinansyal sa irarom ka na AX. O ining inaapod na Assistance in Crisis Situation Program kan sinambit ng
Departamento. Tapos ini pong abiso kan Land Transportation Office, Regional Office. Di sa Bicol, ang publiko na nagkapirang mga opisina kan ayon dyan mayong transaksyon puon pa kasudma. Yaon ang mga opisina na pansamantalang isasarado sa nasambit ng aldaw, iyon frontline offices, an operations division, law enforcement and traffic adjudication service, ining litas, tapos nyo registration unit, plate section, other offices, human resource management section, supply and procurement section. Kasunod inikan sinagibong o isasagibong preparasyon para sa pagbabalikan ahensya sa permanenteng opisina matapos ang rehabilitasyon asin pagpapakarhay kay ni. Ang regular na operasyon iyon mabalik sa Lunes, Nobyembre 3. Yan po ang pangapudan kan LTO Bicol. Anday sa na mapupundo ang transaksyon ang pandadakop. Padagos ang pandadakop kan LTO pati sa mga deputized na pulis sa kaso Highway Patrol Group. Yung man po yun ang panahon na trabaho ninda mandakop duman sa mga nagmamaneho na expire ang lisensya o ang iba may lisensya, expire ang rehistro kan behikulo. Kumbaga, ini ang pagkakataon na makadakol-dakol din koleksyon ng LTO. Nagluya na nga dan koleksyon sa opisina, kaya sa luwas na. Kailangan mana magparatiriner sana sa laog. Tapos sa aga po, medyo magiging sibot na marhayan sa tuyang mga kababayan sa pagbakal na namanin burak. Pero uman yan na ano ba po mga paratindanin burak mapagsamantalaman, kamahal, pagkakaaga. Pagkakahapon, ibabagsak presyo na yan. Kumbaga, kulang naman na nagbabakal. Day man kita maging oportunistang marhay kunya na panahon na kita nagninegosyo. So tamang dilihin siya sa naman na masakit man po yan. Ang iba kaya gusto lagtub sabi digdi sa tatara mo na iriga. Lagtubon na ngayon. Ngunta, ngunsa na di. Hirak man po kamo sa tuyang mga kababayan na masakit ang kwarta ngunyan. Grabe ang pangangaipo. Tapos kung oportunidadan tapa ang kamugtakan kan kapwa niya to ay na yan makatawo, bako na yan makajus kun minsan. Napod kan makaabuso sa kapwa. Ayan, napot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Plática ni Philip Barasena. Barreta Asin Plática.